children, how are you? I hope you all are doing good. Children, now we will read Sunny and his marbles. I collect marbles. I have 280 pieces right now and I want to have 1,000 soon. Would you like to see my marbles? Says Sunny. Sunny ने क्या कहा कि मेरे पास अभी 200 marbles, 280 pieces marbles के हैं और मैं कितने चाहता हूँ? Thousands. Yes, I would love to, replies Simi. Sunny takes Simi to his room. He pulls out 2 cartons. Cartons जो कार्डबोर्ड के बने होते हैं, बॉक्सेस कैरी करने के लिए, उनको बोलते हैं कार्टन. अब उसने क्या निकाला वहां से? 2 कार्टन निकाले. कहां से निकाले? From under his bed. He opens one of them. Inside the carton, there are many small boxes with names of the colors of the marbles. क्या था वहाँ पे? Boxes थे उसके अंदर बहुत सारे और उनमें क्या था? बहुत सारे marbles थे और उनके ऊपर उनके नाम लिखे हुए थे. Wow, says Simi, picking up one. Picking up, उठाते हुए. उसने उनको उठाते हुए क्या कहा? Wow, she got surprised. उसको आश्चर्य हुआ. She turns the glassy piece to get a good look at the white ribbon inside it. उसको देखने के लिए उसने क्या करा? अंदर झांका. She turns the glassy piece. जो glassy piece था उसको हटाया उसने, पलटा उसने. How beautiful it is, she says. And here is my oldest marble, says Sunny, placing another marble in her hand. उसके हाथ में दूसरा मार्बल उसने देते हुए क्या कहा कि ये मेरा सबसे पुराना मार्बल है. This belonged to my दादाजी. किसको बिलोंग करता है? दादाजी को. He had won it in a tough match with his elder brother. किसमें जीता उन्होंने? अपने elder brother के साथ एक tough match किया था, उसमें जीता. Wow, and it has orange spots on a red ribbon. Yes, दादाजी lovingly called it red butterfly marble. दादाजी क्या बोलते थे प्यार से उसको? रेड बटरफ्लाई मार्बल. क्यों बोलते थे? क्योंकि रेड रिबन के ऊपर स्पॉट्स बने हुए थे. दिस वॉज द मोस्ट फेवरेट वन. सबसे ज्यादा प्रिय था. मोस्ट फेवरेट मीन्स सबसे ज्यादा प्रिय. And which one is your favorite? Sunny hurriedly pops out a piece bigger than any marble Simi has ever seen. जब सिमी ने उसका मोस्ट फेवरेट पूछा तो उसने क्या करा? फटाफट से जो है उसने एक जो बड़ा सा पीस था मार्बल का वो निकाला. सिमी ने वो नहीं देखा था. दिस वन इज माई फेवरेट. आई कॉल इट गोल्डन एलिफेंट मार्बल. उसका नाम क्या था? गोल्डन एलिफेंट मार्बल. इफ यू होल्ड इट इन अ पर्टिकुलर पोजिशन you will see the shape of an elephant's head with a trunk. क्या दिखाई देगा उसमें? एलिफेंट का शेप. किसके साथ में? with a trunk. Trunk, long nose of elephant. Simi holds the marble in the way as Sunny tells her. She jumps with excitement. उत्तेजना के साथ. She got excited क्योंकि वो सरप्राइज हो गई थी. सरप्राइजिंगली जो है उसने उसको जब देखा तो वो जंप कर दिया. When she sees the shapes of the elephant's head in it. जब उसने उसको प्रॉपर तरीके से पकड़ा और उसको क्या नजर आया उसमें? एलिफेंट का हेड. She got excited. And your elephant trunk curls so many times. Yes, it does, says Sunny. So can we call it a golden elephant with jalebi trunk? Yes, क्योंकि वो ट्रंक कैसी थी उसकी? जो कर्ल किया हुआ था, घुमा हुआ था. तो उसका नाम उन्होंने क्या सोचा? गोल्डन एलिफेंट विद अ जलेबी ट्रंक. Yes, sure, replies Sunny, and both start laughing with. So we can call it a golden elephant with jalebi trunk. Yes, sure, replies Sunny, and both start laughing while looking at the marble with pleasure. Pleasure means आनंद से, मजे से. उनको उसको देख करके बहुत मजा आ रहा था. I hope
आपको ये चैप्टर समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा. Now exercise you can do by yourself, you can revise it.